Muy buenas a todos, montañeros y montañeras. Seguimos en el Pirineo un día más, así que damos paso a la intro y os lo contamos. Hoy os traemos otra ruta espectacular, como en el anterior vídeo que hicimos nuestro primer 3000. Os dejamos la etiqueta por aquí arriba para que podáis verle si lo habéis perdido. Y estamos en el parking del Portalet, en la estación del Formigal. Ya estáis viendo la localización aquí en pantalla. Vamos a realizar una ascensión al Pico Anayet, pasando por el famoso Paso de las Cadenas y por la Chimenea. Recordad que es una ruta bastante técnica, unos 12 kilómetros aproximadamente, 12-14 y 1000 positivos. Y lo que siempre os digo, estamos en alta montaña, la zona de hasta los Ibones se facilita, hasta Libón, pero luego la subida a Anayet tiene un paso de cadenas, una chimenea que ya requiere algo de técnico, y si tienes vértigo, nada. Así, pero igualmente quédate a ver el vídeo y a disfrutar. La ascensión hasta aquí, como habéis visto, es bastante sencilla, discurre por caminos anchos o senderos y no tiene nada de dificultad. También lo que hace mucha gente es venir hasta aquí, bivaquear y subir al día siguiente hasta la Anayet, por si lo queréis hacer en dos partes, que también está genial. Y nada más, la segunda parte esta es un poco más técnica, pero esperemos que la disfrutéis igualmente. Bueno, ya estamos llegando al Paso de las Cadenas, que le tenemos aquí. Vamos a valorar si se puede pasar con los perros, que de momento de lo que estoy viendo yo creo que sí que podemos pasar con ellos sin dificultades. Son perros que están acostumbrados a caminar por aquí, por la montaña. Tenerlo en cuenta también, pues si venís con vuestro perro. Y nada, a partir de ahora os haré tomas un poco más largas para que veáis cómo es este paso, que al fin y al cabo yo creo que es lo que más quiere ver la gente cuando ve la ascensión a la Anayet. Así que vamos con el Paso de las Cadenas y la chimenea. Bueno, pues ya hemos hecho cima. Como veis es un paso un poquitín complicado. Si no te acostumbras a patear por aquí, pues los vais a pasar un poco mal pasando. Así que si lo veis más desde el principio es mejor que no paséis. Pero veis que las vistas merecen la pena. Ahí tenéis el vértice, aquí lo tenemos. Y ahora ya pues todo lo que queda es nada, pues volver a descender otra vez la chimenea, el Paso de la Cadena, que os volveré a dejar otra vez un poco en vídeos para que podáis verlo desde otra perspectiva. Y nada, ya el descenso, ya una vez que lleguemos a Libón, pues facilito, vamos a bajar por otra parte, así que lo dejamos para que lo sigáis viendo. Seguid aquí con nosotros.
hemos acabado lo que es la parte más técnica de la ascensión al Pico Nayet. Como habéis visto, es una zona pues que hay que controlar un poquitín, no sufrir vértigo y pasar tranquilo. En los vídeos no se aprecia, pero obviamente en directo siempre impone un poco más de lo que se ve. La roca en algunos tramos está un poco pulida, así que resbala, si pasáis, pasad con cuidado. Y siempre cabe la posibilidad de que subáis con arnés y disipadores de vía ferrata y os podéis poner agarrados a la línea de vida para pasar con más seguridad. Nada, ya solo nos queda lo que es el descenso. También os vuelvo a recordar otra vez que nuestros perros están acostumbrados a pasar por zonas de montaña y aún así en algunos tramos hay que ayudarles un poquitín, pero bueno, para que lo tengáis en cuenta si venís con un perro que no está acostumbrado a caminar por aquí. Y nada, ya os dejo dar la chapa. Vamos a seguir. Hasta aquí la ruta de hoy, esperemos que os haya gustado. Ya estamos de vuelta en el parking del Portalete de la estación de Formigal de esquí. Nada, darle like y suscribiros si os gustan estos vídeos y nos vemos en la próxima. ¡Adiós!